Awacho adwaro ihera. Ateri ine miseveni. Ine dhiang' maduong'i. Okay. Adola. Ng'amo wacho an pa. Ago mosi ahinya. Ago mosi. Utimo nyaka gine. Userati. Adola iwo kucha ni biro pakka ni biro timo. Jaduong'i ago mosi jaduong' kiki goya jaduong'i ago mosi. Inyawo ku Uganda ni biro timo. Ibiro ketho mondechi. Ago mosi. Ulong mra bet ulong inyo pesa di. Maur. Adhirango dhoki. Bika. Ati dhirango dhok bika Ago mosi. Iwo ku Uganda ni ibiro ketho nyi Kenya. Nge Kiswahili. Unajua Kiswahili? Najua. Unakuja Uganda, unatoka Uganda unakuja hapa kuharibu wanawake za watu. Hapana, pole. Unaweza kuja hapa uharibu? Hebu kuja hapa. Pole. Kuja hapa. Pole. Wewe ndio unaharibu wanawake za watu. Pole mzee, pole. Unajua wewe mtoto ni class 8. Yeye tena class 4. Ago mosi ago ya Uganda. Ago mosi mzee, ago mosi. Alongi kubwa, alongi. Okachaki kendo. Ibro kachako ga kindu. Ibro kachako ga. Ero umi duonga umu jako. Ibro kachako.